Naheson On Air ta un cordialidad di Audi, Seat y Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflex, Presidente. PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Greenlight Rentals, Domino's Pizza, Lucky Cosmetics, Flow Ultra y Telecuraçao Productions. Kiko bo a midi ora ei? Su inteligensia òf su dominio di idioma? Si mi mata bo idioma, mi ta kita fo'i bo herensia, mi ta kita fo'i bo identidat, anto poko poko nos tur ta bira. Nos no ta multilingual, nos ta semilingual. Ningun idioma no tabata kla promé ku nan a bai skol. Exacto. Anto tin kaminda pa kana i lo bo yega. Pa ami papiamentu ta kla. Loke no ta kla ta nos. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive time-saving luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty-free shopping. To freshen up. Or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curaçao. Bo tabata sa ku 28 di mart 2007 nos dushi idioma Papiamentu a bira un idioma ofisial? Esaki a keda fihá den un lei. Posteriormente, na desèmber di 2008, nos ortografia, esta kon ta skibié, a keda ratifiká pa medio di un dekreto gubernamental. 21 di febrüari tras di lomba, djarason ku a pasa ei tabata Dia Mundial di Idioma Materno. Anto den kuadro di esei, maña ta sigur na su lugá pa nos kombersá tokante di nos desaroyo di nos idioma awe. Mi tin e plaser pa kombersá ku tres hende ku sigur nos por bisa ta komo si fuera nan ta embahador di papiamentu. Amigunan den sintonia, e episodio aki ta un gentilesa di Volkswagen Amarok 2018. Bon bini! Nos ta papiando awe di Dia Mundial di Idioma Materno ku a pasa 21 di februari tras di lomba i djarason. Anto mi tin e placer di tin tres invitado awe ku ami ta konsiderá komo embahador di nos idioma. E promé ta Nifa Ansano, e ta poeta, eskritor hopi aktivo riba e tereno literario di nos kultura. Mi tin tambe awe spesialmente invitá Eugène Maduro ku ta mi ke men Konosido presentadó, maestro di skol pa ya kaba diesnuebe aña for di nan dieskuater komo maestro di idioma i mi tin señor Arthur Chinconfat. El a traha kuarenta aña den enseñansa, e ta kondusí su programa tur meinta, Enkuentro ku Papiamentu. Invitadonan, boso ta bawe for di nos bunita Volkswagen Amarok 2018. Bon bini. Welkom. Bon bini. Welkom. Bon, mi mester ta hopi sincero, bo sa keda ku hopi estilo den nos Amarok ku ta central awe. Kon el a kore? Ni fa aba kore. Master. Ba keda ku style tambe den dje sinta. Mi tin mag di puntra uno bo sa sali, ni fa yo komo ku abo ta kore. Bon, ya Uno ba sali trip ke kabayeronan aki. Nos a bai dal un keiru den sentro di siudat. Pa nos a bai wak kon bunita nos sentro di siudat ta lusi. Ok, kontento pa tende. Amigunan den sintonia mi ta rekomendá boso e pick-up aki. Osea, ami no ta un hende di outo deportivo, pero esaki sí el a catch mi kurason. Ni fa dia ta bai kas kuné. Firas ke men. Ta un Volkswagen Amarok 2018. Check it out na International Automobiles, tantu banda di e pump station di Isa komo akinan na Proen Motors BV. Señores, ta un placer Nifa, abo komo úniko dama awe bo ta bria meimei. Dia Mundial di Idioma Materno a pasa djarason ei tras di lomba, anto maña ta na su lugá pa dediká un edishon di mi programa na nos idioma. Komo ku bo sa mi mes ta un, laga nos bisa un fanátiko di papiamentu. Mi ta saboriá skucha un hende papia un papiamentu elevá. Anto mi di no, lo ta hopi great pa tin un par di embahador di idioma den programa pa nos ban papia kon e idioma desaroyá, kiko ta bosnan puntonan di bista etsetera. Bon bini un bia mas. Promé ku nos bai pa idioma materno, Mi ke puntra boso un pa un, na ki momento kon bin bosnan amor pa e idioma te ku bosnan ta awe asina aktivo? Nifa? Eugène? Bon, mi ta kere ami no ta tin otro opshon. Mi a lanta den un kas ku un abuelo ku papiamentu p'e tabata hopi sentral, na e nivel ku nos tabata sinta ta wak televishon, anto bo kima usa e palabra wak. Anto si bo usa e palabra inkorekto, e ta lanta for su mesa, kaminda e ta sintá ta tende su radio. Con serio bo ta? Por ehempel, wakiendo. No, e ta bisa bo tende. E palabra bo por bo tin wak, mira i weita. Dus pa e pone énfasis i pa e splika bo ki ora ta wak, ki ora ta mira i ki ora ta weita. Mesun kos tabata hasié ku horia, tende i skucha. Mi opa a. Mi tata wela, nos ta ta yam'ele, a tabata un dje personanan, e tambe tabata skibi, el a yuda ku tradukshon entre otro di un dje kapitulonan di e Beibel Nobo na papiamentu. I ora ku nan a standarisá e ortografia di papiamentu, religiosamente e tabata bai su lèsnan pa e por a siña e skibi e idioma kompletamente. E ta tin un amor enorme pa e idioma papiamentu i for di dje nos a hañ'el. Dus mi ta mira, mi ta mira bèk den mi trayektoria diario, kosnan ku mi ta hasi kada bes di nobo, mas i mas, ey akinan a pai a stèmpel mi. Sí. Eugène, kon bin bo amor Pa papiamentu, unda el a kuminsá presis? Bon, mi tin ku bisa na 96 mi a kuminsá Akademia Pedagógiko. Ami ta un di e hóbennan ku a hasi kos di hòmber grandi for di yòn i bai studia despues. Entendí? Anto mi a bisa te na 96 ora ku mi ta kere ta tabata nèt bon, si mi tabata mas madurá i por a tuma desishonnan muchu mas determiná. Akademia Pedagógiko komo maestro di skol preparatorio. Anto tuma e studia na hulandes e tabata. Pero naturalmente den skol preparatorio básicamente ta papiamentu bo ta duna. Pasobra bo tin ku duna preparashon pa lesamentu i skibimentu. Anto for di einan drentando enseñansa mi a sinti un afinidat kaba ku na e momentu ku bo ofresé idioma di e ablante, esta e chikitinnan, kon bo ta ripará kon enrikisimentu di inteligensia ta brota. E siguridat ku tur mucha ta siña di kosnan konkreto bai abstrakto den nan propio idioma. Mi no tabata kuestioná ainda e siguiente fase ku nan bai drenta den ora nan bai skol básiko ku kos bai kambia drástikamente. Pasobra manera nos tur sa ku si no ta esepshon di Kolegio Erasmo mayoria di nos muchanan di skol preparatorio, esta Lucy-klas, ta haña dos aña di preparashon na papiamentu i despues nan ta drenta diripiente, bo a pasa den, tur hende ku nan a pasa den, mi tambe a pasa den, na hulandes. Anto bo ta tende despues kon e mesun mucha inteligente ei diripiente no ta dje inteligente ei mas. Pero ora bo bai investigá, ta obvio, pasobra diripiente bo ta siñ'é, oblig'é di siña na un otro idioma ku no ta su idioma. Kiko bo a midi ora ei? Su inteligensia òf su dominio di idioma? Einan mi interes a lanta, anto no a tuma mi muchu tempu despues ku mi kier a bai sigui studia pa mi elevá ami mes, mi kier a bai hasi sikologia, mi ta kòrda. Na Open Universiteit, aki na universidat mes mi a tuma informashon. Nèt den mi búskeda pa mi bai skohe sea sikologia òf sosiologia, Mi a haña notisia di señora Martha Dijkhoff ku pa promé biaha fakultat òf universidat ta bin kuminsá ku un fakultat general, anto e promé estudio ta papiamentu segundo grado. Nunka no tabata eksistí. Tur hende ku un tempu kier a studia pa dosente segundo grado mester a bai afó, por ehèmpel Hulanda. Anto einan a tabata un di e pilarnan. Mi no ta sigui muchu pasobra Arthur tambe tin ku duna su parti. Pero esei tabata e chispa, no sa? Sí, sí, sí. Sí. Señor Arthur Chinconfat, cuarenta aña di enseñansa como maestro di idioma tambe, papiamentu entre otro hulandes tambe, pero con bini e e amor pa papiamentu? Unda el a cuminsa? Mayoria di hende tin como nan prome frei un persona. Sí. Ami tin como prome frei papiamentu. Serio? For di mucha mi tabata stima papiamentu. No gusta, sino stima papiamentu y for di mucha Mi tabata studia papiamentu riba mi mes i mi tabata un fiel oyente di programanan ku ta bai tokante papiamentu e tempu ei di parti di Radio Hoyer i mi di dos kas tabata Biblioteka Públiko Kòrsou ku despues a bira Biblioteka Nashonal Kòrsou, Frank Martinus Arion. Ta djei mi eksperiencia ku papiamentu t'ei, pues for di mucha ora mi amigunan tabata bai fiesta e tempu ei, Na lugar di bai fiesta mi tabata sinta dilanti radio hoyer scucha hende grandinan manera Antoine Maduro ta papia tocante papiamentu y semper mi tabata keda keto mi ta papia y te Antoine a kere cu mi ta muda. Pero esey no tabata e caso pasobra mi kier a bisa nada pa asina mi perde di siña. Ta esey ta mi envolvimento cu papiamentu for di mucha. A continuacion. Nos no ta multilingual, nos ta semilingual. Bo a pèrdè un edishon? No wòri! Deskargá Cariflix i wak bèk tur edishon ora bo tin tempu. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Si maya hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. Bo ta ku vakashon for di Hulanda i mester di un outo di hür ekonómiko i nobo? Yama nos libremente! Nos tin outo nobo nobo kuminsando for di sinkuenta florin. No laga karnaval pasa bo na pia. Yama Green Light Rentals na 662, 32, 52. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, Mi ta yen sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel cliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Transformá bo kas den un sentro di entusiasmo pa ménos gastu. Introdusiendo pa bo Flow Ultra, e pakete mas kumbiniente pa entretené bo na bo kas. Mas ku 170 kanal paketá ku tur programa, pelíkula i deporte ku abo stima. 40 megabyte internet super rapido y tambe liña di telefon fiho. Tur esaki pa 205 florin pa luna. Bo ta spaar mas cu 100 florin. Maneha bo programanan door di pausa, rewind of cuminsa un programa di nobo na momento cu abo ta desea. Inscribi awe pa Flow Ultra y ricibi 250 minuut gratis pa e prome luna. Yama nos na 789 3569 pa inscribi awe. Flow su pakete nobo, Flow Ultra. Papiamentu pa mi tabata papiamentu, bo sa? Ta e e e materia ku bo tin ku haña na skol ei ku yen sènt, anto juffrouw tabata bisa ku ta great pa ora, por ehèmpel, un kos pasa, ora bo bira adulto bo por skibi un karta na drechi, na bo mes idioma. Dus bo sa, mi mes no ta tin masha interes den papiamentu, ta ta haña mi vijfnan, gewoon dor di, bo sa. Ora mi yega Hulanda, den mi ke men laman di hulandes ku mi a kuminsá si, por ehèmpel, haña materianan mas pisá manera siensia di komunikashon etsetera. Na Hulanda mi di no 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 wara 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 ki ta pasando mi ta mi ta perdiendo mi mes ken mi ta. Ke men awor na Hulanda mi ta loko ku papiamentu ki kos ei ta komportá. Bo, i nan mi ta kere bo ta bai bek riba e dikon tabata tin e konferensia dediká na patrimonio nashonal. Pa bo tene kuenta ku bo idioma den e kaso aki nan a skohe lenga materno, papiamentu spesífiko, kaminda bo ta mira ku nos pa bo forma identidat no ta solamente kiko bo ta hasi, tin mas kos. Anto bo idioma sigur ta un di nan. Esei ta bo base, esei ta fe unda bo ta sali. Bo promé pensamentunan tin nan pa bo bai papia hulandes, pa bo papia kiko ku bo ta papia, bo promé pensamentu ta sali for dje idioma ku bo a kustumbrá kuné, esun ku bo mama a papia ku bo tur e tempu den bo barika ku bo a skucha, ta esei ta bo base. Anto for di esei bo ta bai bo ta bai forma mas tantu. Dus ora ku bo yega Hulanda, manera bo ta bisa, hopi di nos ta eksperensi'é inderdat ku e papiamentu ta bai bira sumamente mas importante pasobra unu e ta diferensiá bo, dos bo ta bai sinti kiko ta di bo. Pasobra bo tin ku bo tin ku lucha ku e hulandes, bo tin bo ta bai ku un kompleho ku nan a duna bo, ku bo hulandes no ta bon, pero bo papiamentu si. E papiamentu ta di mi. Ora mi huz'é, ora mi papi'é, e forma ku mi ta papi'é, bo ta bai topa, bo ta bai tende idiomanan ku kisas ta zona similar di otro hendenan. E ta bira un kos dushi, e ta bira, ey, mi a tende un antiano. Ya, anto esei ta bai bira, Mi ta yui Kòrsou, mi ta papia papiamentu, pasobra bo tine den bo, e ta den bo base, e ta e, e bo, eigenlijk bo kurason ta bati riba e ritmo di e kadans di bo habla. Ke mente sea pasa mi? Si. Probablemente. Pasobra te awe, bo sa, eina, semper mi a keda puntra mi mes dikon ta na Hulanda papiamentu a bira asina importante pa mi. Pero ta paso e tin di ber ku eigenlijk mi identidat. Si. Mi mester a fiha promé ken mi ta, anto awor mi por bai tuma. Mi no ta gaña, hulandes tambe ta interesá mi hopi. Mi ta haña un idioma bunita, vooral pa bo transmití siensia, informashon, mi ta haña great, e tin hopi palabra, pero papiamentu a bira un amor di mi aya. E ta subrayá ken bo ta eigenlijk. Mi a komprendé. Promé ku tur kos, mi ke pa nos definí promé. Kiko ta idioma materno? Pa nos amigunan na kas, promé ku nos bai kombersá tokante di esei, kiko ta idioma materno, señor Chingonvat? Idioma materno ta e idioma di bo mama. Dikon nan ta usa e palabra materno? E palabra materno ta referí na e figura di mama. Nan ta usa e palabra idioma materno, e kombinashon di palabra idioma materno, pasobra normalmente un mucha ta siña idioma mediante su mama, normalmente Mucha ta papia mas tantu ku nan mama, osea nan mama ta papia mas tantu ku nan pa nan por siña komprondé, skucha pa kaba nan por papia. Pero últimamente e palabra, e kombinashon di palabra idioma materno no ta usá hopi kaminda mas pa entendidonan, nan ta papia mas den diferente gremio di idioma di kas. Asina nos ta diskriminá hende hòmber ménos, si nos pusi e palabra diskriminá, i no hasi muchu trastu ku hende muhé so. Eugène, kiko ta plurilingualismo? Bon, plurilingualismo ta un situashon kaminda un persona ta kompetente pa dominá mas ku un idioma di kual e por switch fásilmente bai di esun i bolbe bèk n'e otro. Tin un otro término ku tambe nos ta usa, ku ta políglota. Warami, pronunsi'é mas poko poko pa nos atrobe. Políglota. Políglota. Sí, un políglota ta un persona ku ta dominá bastante, na mi kue nos situashon ratu, un persona ku por dominá tur e kuater idiomanan ku nos aki na Kòrsou ta ta dominá riba un nivel relativamente altu. I mi ke men ku riba un nivel relativamente altu ku por ta e por duna un presentashon akadémikonan, akadémiko den esaki, e por profundisá tambe den pensamentu, e por buska solushonnan usando di tur e kuater idiomanan ei. Biniendo bek ori na plurilingualismo, segun ami. Eigenlijk nos yu di Kòrsou ta e ori, mayoria di nos, pasobra nos por switch. Sí. Mi mester, mi ke, mi ke sekundá un konklushon di Frank Martinez Arion, ke en pas deskanse, ku a konkluí ku na Kòrsou nos no ta, el a usa, nos no ta multilingual, nos ta semilingual. Dikon mi ta sekund'é? Pasobra en bèrdat mi ta kere ku pa bo konsiderá bo mes plurilingual òf un políglota, bo mester ta dominá tur na un nivel respetá. Sí, ku no ta e kaso ku mayoria di nos. Juist. Lora lora den e lenganan ta hasi ku nos ta semilingual i mi ta sekundá a ken pas deskanse Frank Martinez Arion den esei. Sí. Mi ta di akuerdo segun mi, mi tambe. Sí. Bo no ta bo no ta domina tur mesun bon ku bo papiamentu. Huntu ku nan bo tin bo tin bilingualismo tambe, kual ta un forma ku ami ta boga ku masha aña nos mester a kuminsá implementá na skol, debí ku si gran parti di e poblashon aki, gran parti di e nativonan ta abla papiamentu, anto nos ta den un situashon di reino kaminda hulandes tambe ta importante, e idioma mundial, pasobra hulandes no ta idioma mundial, ingles i spañolnan tambe ta importante, masha dia nos mester tabatin no lag'é na meneer Chinconfat p'e bai hasié òf na jefrou Ninfa òf meneer Maduro. Strukturalmente, ku un vishon stipulá, nos mester a masha tempu forma un programashon di kual enfátikamente bo ta dediká bo enseñansa na bilingualismo i plurilingualismo. Tin un faktor mas ta un ròl. Masha tempu porta ta abrí pa Kòrsou pa nos ta risibí hopi imigrante. Nan ta akinan, anto nos tin e malchi di shen aña pasá ketu bai. Tur tin ku bai den e mesun, mediante di e mesun idioma di instrukshon, kual ta hulandes. Lo ta importante pa nos dominá hulandes bon, pero asta esei mester kambia aserkamentu. Pasobra hulandes no ta idioma materno di diferente hende. E por ta e di dos idioma sí. E men di tur e lingualismonan ei, monolingualismo ta ora ku bo ta papia un idioma so, bilingualismo bo ta dominá dos, bo a menshoná bo e plurilingualismo, mi ta pone huntu kuné multilingualismo, bo ta dominá mas ku un, pero ora bo bai na plurilingualismo ku políglota bo ta papiando di un kompetensia no, di un abilidat. Anto papia di abilidat ta pasobra realmente bo ta dominá nan riba un nivel altu. Bueno, UNESCO ta boga p'esei sí, pero mi ta kere esei no ta e kaso ku e mayoria averahe yu di Kòrsou no ta na e nivel ei. Segun mi Eugène, mi ta di akuerdo ku bo, nos ta mas semi, semilingual, tòg? Sí, semilingual. Frank Martinez Arion su konklushon mi ta sekund'é, un ta mi a investig'é i konkluí, pero mi ta sekund'é sí. Oh, muy interesante, man. E ku ta bini un lès pa mi. Mi ta spera ku bo tambe na kas. Nifa, dikon bo ta kere UNESCO ke konservá i promové e diversidat di idioma aki. Wak, bo tin ku tene kuenta ku mi por papia UNESCO, pero a base di tur e diferente tratadonan ku tin internashonal ku ta trata idioma den su totalidat, bo tin hopi idioma, si mi kue idiomanan kreol por ehèmpel, ta idiomanan ku a kuminsá, bo tin hopi di nan ta muri tur dia. Si nos ban obligá den e konstelashon di globalisashon tur hende pa ban papia ingles so òf ban papia spañó so, bo ta bai tin idiomanan ku ta bai pèrdí i esei ta afektá identidat di otro di e nashon den su totalidat. Banda di esei bo tin tene kuenta nos a papia aworati e ta parti di bo identidat. Si mi si mi si mi enfatisá ku ta ingles tur hende tin ku papia òf ku ta na hulandes tur hende tin ku studia, mi ta kita algu for di un hende su identidat. Si nos ban kue tur e miyones di idiomanan ku tin, anto nos ban bisa, no, tur hende tin ku papia unu, ta hopi kos ta bai pèrdí. Si bo wak den e konteksto di lokual ku UNESCO ta boga p'e tambe, awor aki ta e e intangible heritage, ku ta e herensia intangibel, un idioma ta esei e ta. Sí. Bo no por boga pa Mi ke herensia pa bo splika intangibel. kiko e ta. Pa esnan na kas ku Ki no mi sa, di bo splika? herensia intangibel. Ok, Kiko ta herensia, herensia nos ta kuminsá intangibel? na intangibel. Intangibel ta lokual ku bo no por mishi. Ok, bo no Ya? por mishi Mi no kuné. por mishi ku bo Bo no por mishi idioma. ku idioma. No, mi no No. por mishi, mi no por Sí. bisa esei ta un idioma. Mi no por Korekto. kue tene anto bisa Sí. ateki. Mi por Ya. kue un vas, mi ta tene, mi ta bisa bo esaki ta un vas, Korekto. ke mi por tene, e ta Sí. sólido, mi por Sí. mi por grasp e. Pero e e e músika, e idioma, No e ta kosnan bailenan físiko. no ta kos Ok. físiko. Dus esei ta hasié intangibel, so mi no por mishi kuné. Anto e e e den e konteksto di atendé ku herensia intangibel, un di e kosnan importantísimo ta bo idioma i un vehíkulo pa transmití e informashon di bo herensia den su totalidat ta bo idioma. Si mi mata bo idioma, mi ta kita fo'i bo herensia, mi ta kita fo'i bo identidat, anto poko poko nos tur ta bira, nos no sa ken nos ta mas. I bo kier a agregá Sí, algu? no, mi ta, mi ta di akuerdo ku konservamentu di esei ta sumamente importante. Anto nos historia mester ta un atvertensia pa nos. Nos tin un historia kolonial. Nos tur sa kaba ku ora bo ta un, ora bo ta desendente di kolonialismo, bo ta keda ku opreshon di e pais ku a kolonialisá. Anto un di nan ta nos enseñansa. Ora mi bisa ku ta hopi subjetivo ku tende nos tin un enseñansa kolonial, hopi hende por ta por kasi ataká mi, pero ku pero ku pruebanan rashonal nos por prob'é. Anto e promé prueba ta ku tende 95 por siento di materianan na ki idioma nan ta nan ta tuma lugá? Hulandes. Hulandes. Anto ta kla, un diskushon tin ku kaba sigur. Sí, i anto mi a yega tende e mi a yega tende e opinion ku Si bo wak bon den ki region e isla aki ta situa e no ta kuadra. Nos ta Caribe, eh? Sí. Nos ta Caribe. Así ta un otro un programa atrobe. Sí, sí, Peter. Sí, Lo tin mas kos ta bin aserka. Hopi hende lo bisa tambe ku nos no tin e materianan, e material di estudio pa duna, pasobra tur nos material ta bin for di Hulanda. Siendo ku nos tin hende ku por produsí nos material i tin hopi material ku wòrdu produsí. 60 aña pasá nos ta bisté nos un nos un apliké. Awor e próksimo 60 añanan. Bo sa, mi a komprendé ku ku UNESCO ta hasiendo un investigashon, nan a nan ta hasiendo un investigashon i nan a inventarisá tur e diferente tipo di materialnan ku a keda produsí na Papiamentu den konekshon ku herensia intangi herensia kultural so i ta bastante nan ta. Nos mester ke boluntat mester tei. Anto e vision cu naturalmente. Pa implementa. Pasobra nos ta trae material pero implementacion ta keda afo. Si. Pero mi tin cu bisa si cu nos no nos ta leu leu for cas pa loke ta regarda laga nos bisa desaroyo di nos idioma pero papiamentu a desaroya na un bon manera si kimen e trayecto tabata uno positivo pasobra si mi wela ta conta mi cu señor tabata cla p'esei e papia papiamentu Mi ke men di nos. Bo tin bo tin algun desaroyo positivo a tuma lugá? Sigur. Rashonalmente, mi ke algun algun ehèmpel òf algun argumentashon rashonal. Papiamentu a bira materia di èksamen final, obligatorio. Korekto. Papiamentu a bira un di e tres áreanan, anke ku mi ta kontra di e e EFO, ku ta un momentu so bo ta bo ta evaluá, pero e tei, papiamentu tambe ta un di e tres materianan di kual ta evaluá e yu di nos aki pa bai skol sekundario. Si bo mira den nos den den e reunionnan parlamentario, Papiamentu. Papiamentu. Ke men bo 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 tin ku aseptá si ku tin algun desaroyo tantu riba nivel sosial, no na mi smak ainda, Sí. pero tambe den enseñansa ku el a haña su kaminda si pa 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 a su status a subi. Sí. Mi Sigur ta kere sigur. esei tin mi ta wak bek den direkshon di meneer Chinconfat dikon pasobra se ta seka dje mai e informashon. Sí. Si bo wak e trayektoria di desaroyo di idioma papiamentu den literatura, kon riku papiamentu ta, kon papiamentu a desaroyá, kuminsá ku un poema di Joseph Sickman Corsen, sigui elevá ku awe nos por papia liber manera nos ta papia awor aki sin un un tik op de vingers òf un strafwerk, ik mag geen ik mag alleen maar Nederlands praten. Of op de speelplaats ta tin tamasha regel ta tin ku nos a tende ku nos mayornan tabata haña Tabata straf. haña. Pero si bo wak e trayektoria, e e lucha pa idioma papiamentu, e desaroyo for di den poema, den kanto, den músika kon el a elevá pa nos a yega akinanan, bo ta bisa ku sigur sigur papiamentu ta un idioma ku meresé rèspèt di nos kada un ku tin e posibilidat di por papia. A kontinuashon, Anto tin kaminda pa kana i lo bo yega. Bo a pèrdè un edishon? No wòri! Deskargá Cariflix i wak bèk tur edishon ora bo tin tempu. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Si maya hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel cliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Bo ta ku vakashon for di Hulanda i mester di un outo di hür ekonómiko i nobo? Yama nos libremente. Nos tin outo nobo nobo kuminsando for di 50 florin. No laga karnaval pasa bo na pia. Yama Greenlight Rentals na 662, 32, 52. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive time-saving, luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty free shopping, to freshen up, or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curacao. Transformá bo kas den un sentro di entusiasmo pa ménos gastu. Introdusiendo pa bo Flow Ultra, e pakete mas kumbiniente pa entretené bo na bo kas. Mas ku 170 kanal paketá ku tur programa, pelíkula i deporte ku abo stima. 40 megabyte internet super rápido i tambe liña di telefòn fiho. Tur esaki pa 205 florin pa luna. Bo ta spar mas ku 100 florin. Manehá bo programanan dor di pausa, rewind òf kuminsá un programa di nobo na momentu ku abo ta deseá. Inskribí awe pa Flow Ultra i risibí 250 minüt grátis pa e promé luna. Yama nos na 789 3569 pa inskribí awe. Flow su pakete nobo, Flow Ultra. Bueno, conversando awe tocante di Papiamento su desaroyo den cuadro di Dia Mundial di Idioma Materno cu a pasa djarason ei. Ta importante pa nos bisa, señor Chingo Fat, cu dia 21 di februari tras di lomba tabata Dia Mundial di Idioma Materno, pero nos tin un dia di Papiamento tambe. Esei ta dia ocho di februari. Dikon ocho di februari? Pasobra ocho di februari ta e dia, e fecha di luna, ocho di februari e aña 1958, 1958, ta e dia, ocho di februari 1958 ta e dia ku señor Chano Margaretha a papia papiamentu pa promé bia den Konseho Insular, Parlamento di Kòrsou. Ta p'esei tabatin hopi akshon ku a tuma lugá. pa e difuntu Richard Toy y ta asina cu tin hasta un caya nomber di Chano Margaretha den mi programa Encuentro cu Papiamento y tur meinta mi ta recorda cu Chano Margaretha ta un baluarte di idioma Papiamento. Pues 21 idioma materno en general, 8 februari specificamente idioma materno Papiamento. Sí, interesante. Bon pa bo sa na cas tambe. 8 di februari ta dia di idioma materno Papiamento. Señor Chingofat, mi tin un pregunta hopi dirigí na bo. Paso mi studiando na Hulanda, na hulandes, naturalmente den ora mi ta adkerí e informashon, mi ta keda tradusí na papiamentu konstantemente. Anto den un materia, por ehèmpel, siensia di komunikashon, mi ta sinti hopi bia ku papiamentu ta laga mi na kaya na momentu ku mi mester di palabra pa mi komuniká loke e informashon. Esei ta pone mi puntra mi mes si papiamentu ta un idioma kla pa edukashon na nivel sientífiko. Ami, ke men den e momentu ei, mi ta bisa manera e no. Papiamentu no ta kla segun mi. Ningun idioma no tabata kla promé ku nan a bai skol. Un dje tikinan, un dje pokonan bo por bisa, tabata latin. Spañó, ora nan a kuminsá ku spañó na skol, spañó no tatin palabra, un tabatin término sientífiko. Tur idioma tin e kantidat di palabra ku e mester tin. Pero bo mester pone idioma den un sirkunstansia kaminda ta importante pa tal palabra t'ei pa por komuniká den sierto área. Si nunka bo no a duna lès di, laga nos bisa, aritmétika na papiamentu, ora bo dun'é ta sosodé ku ta bin palabra ku ta i niun pais. Sí, kasi ningun idioma no tin tur palabra di nan mes. Mayoria di palabra sientífiko ta prosedente di latin òf derivá di latin o germano. Ke men hulandes tambe ta tin un temporada ke en ta tin sufisiente palabra. Hulandes, El a kana ingles, desaroyo. Loke mi ke sekundá un ratu loke e último parti ku Arthur a menshoná ei. Bo tin, bo tabatin, bo tin, ainda mes bo tabatin dos idioma grandi ku ta latin romano i germano. Bo ta menshoná unda ingles, unda hulandes ta buska, ingles, hulandes, sueko, aleman, tur ta kai bou idioma germano. Ke menta ei a bai buska pa asina ei fasilitá bo hablantenan ora ku bo topa e nesesidat di por edifiká i amplia vokabulario pa kubri sierto tópiko òf tema. Ta asina e tin ku pasa ku tur idioma. Ke men ki ki nos por konkluí? Señor Floridas por a yama den e programa el a Leo bisa bo Floridas, mi sigur. a skibi e bukinan. E tin nan. E tin nan. E bukinan ta publiká, e bukinan ta optenibel, el a saka ta un tomo di ocho buki si mi no ta mi no ta ekibuká. Ta falta dos segun dos òf ta tres mas pa el a publiká, pero el a saka nan. Tratando siensia den su totalidat. Ke men no ta asina ku papiamentu no ta kla, ta simplemente mester kana e desaroyo. Exacto. Anto tin caminda pa cana y lo bo yega na concretisa pa tur area di siñamento si bo ta papiando di materia. Sí, esey Bo mi lo ke bo men. yega na nan. Y no lubida cu masha hopi idioma ta fia for di otro. Tin algun cos, no? Tin algun cos cu nos ta confundi cu otro. Mi ta naba un ehempel. Pakico bo tin cu traduci paralelogram of powerpoint? Bo tin cu traducié. Bo tin ku splika mi si den papiamentu kiko nan ta enserá. Korekto. E ta definishon. Si. Anto ei, pasobra ta masha hopi idioma. Ora e terminonan di tur di teknologia avansá ku ta bini, tur otro ablantenan ta atkerí nan i usa nan komo palabra fiá. Si. Ke men di asin'ei nos tambe por usa nan komo un asistensia òf un medio ousiliar. Si. Ta bai pa esaki. Bo por duna un definishon di bo propio idioma. Si manda bo wak bo pelicula favorito, bo ta wak na ingles of na spañol? Bo ta ba simpatisa asina ku e pelicula? Bo ta asina emociona cune? Bo ta bin conta mi cu tur conviccion, mi ta bisa bo conte den bo mes idioma, den bo mes palabranan. Bo ta conta mi cu e energia asina convincente Cu bo mes palabra. den bo mes palabra na idioma. Mira bo, si. De facto, loke mi ke haci apertura p'e einan ta nos manera di siña, nos manera di siña. Algun bia atrobe subjetivo loke mi ta bin kuné. Pa e echo ku nos ta siña nos muchanan hablante papiamentu, siña siña den hulandes, hopi bia, si mi ta robes koregí mi, nos ta nos ta kue e kustumber di tin den momentáneamente den nos mente reprodusié despues el a bai. Pa mi siñamentu no ta asina. Ama siña un bia mas na Akademia Pedagógiko den Psicologia di di idioma, entre otro, leren leren, siña siña den bo mes idioma ta e cos di mas magnifico cu bo por sabo. Sí. Anto ora e basi Arthur un pregunta wey, mi tin un pregunta pa abo y bo televidentenan. Sí. Si acaso nos lo duna tur hablante di papiamento di tur tempo e chens hustu di haña enseñansa den propio idioma, Bo ta kere ku nos lo tabatin mas tantu individuo riba e isla ki ta kana rònt ku un preparashon, por laga ta esun akadémiko, pero ku un preparashon? Pasobra e Sin echo, mas, na mi sigur. pareser, e echo. Ku bo ta duna un hende enseñansa na un idioma strañero, anto midi su inteligensia riba idioma strañero, bo no a trata bo ablante i bo paisano hustu. Korekto. Anto amor pa Kòrsou, bo ke busk'é tòg. Bo ke p'e traha pa Kòrsou, bo ke p'e e ta útil, efikas, kompetente p'e lugá aki, pero e vehíkulo di mas importante pa yud'é stima Kòrsou, bo a kit'é fe dje, anto bo ta imponé un idioma strañero. Bo sa Eugène, segun mi ba mishi un tiki ku mi ku mi siguiente pregunta tambe, ku ta esei, UNESCO ta boga pa mundialmente tur hende haña un chèns di haña enseñansa na su idioma materno, ke men primeramente na idioma materno i mas. Ke men su idioma materno i mas. Seka nos e no ta e kaso, mi por konstatá awor aki papiando. Den hopi skol no, den hopi Pero dikon no, dikon UNESCO ta boga p'esei? Pa un hende tin, UNESCO ta bisa ku un hende tin derechi riba enseñansa na su idioma materno primeramente. Dikon? Mi ta kere nos a subrayá esei un par di bia kaba, pasobra e ta pone ku un hende por presta mas mihó. Esei ta bo base. Bo ke pa, bo ke kita mi base, anto duna mi un base nobo ku mi tin ku bai, mi tin ku bai haña mi mes den dje. E promé kuater añanan di un mucha su eksistensia te den e ta apsorbá, te den e ta haña tur kos. Kosnan ta bira práktiko. Si bo wak awor aki, por ehèmpel, nos tin hopi mucha ku ta papia ingles masha bo mes, pero e kon nan siña? Dor di sinta apsorbé for di un televishon. E ta bira parti di nan. E punto ta ku mi tin ku hañ'el for di un fase trempan, ta esei ta mi base. Bo ta traha un kas na na paira. Bo ta kuminsá ku e fundeshi. Dus bo tin ku traha un bon. Sí, e fundeshi t'ei kaba, pero awor aki nos ke bisa tin un fundeshi, pero mi ta traha riba dje. Papiando ku boso no, mi ta mi ta sinti manera den enseñansa ora nos ta basta leu efikasio ora ei pa nos hasi e korekto manera unesco ke. Toch? Sí. 40 aña di enseñansa. Bon, asuntu di idioma no ta asuntu di conocimiento solamente, e ta tambe asuntu di mentalidad. Bo ta bisa awor tocante papiamentu cu papiamentu ta cla si of no? Pa ami papiamentu ta cla. Loke no ta cla ta nos. Y ora mi bisa nos, mi no ke men necesariamente nos tres aki sintá, sino henter e sorto di hendenan, sorto di hende ku ta pensa di un manera chiki, mente chiki. Ta nos no ta kla. Si, nos no ta kla. Tuma nota ku nos tin diferente universidat na nivel internashonal ta dunando papiamentu komo idioma. Bo tin hendenan ta bin for di Alemania ku a haña, a manda buska nos mes hendenan pa siña nan papia papiamentu. Na Hulanda si bo ta yu di Kòrsou bo no bo no mag tum'é, bo ta prohibí pa tum'é komo materia, so nan sa ku bo ta bibi. Bari bo ta bari. Bo komprendé? Dus bo tin hendenan ku ta asina interesá den nos den e idioma papiamentu mundialmente. Dikon? Pasobra e ta e ta e ta e ta diferente, e ta un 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 komo ta bisa? Ya, mi no por haña palabra, pero e ta di tal balor ku ta tres isla tin ta papié. Bo sa ki ta sia diferente pa mi por pa mi por sekundá bo den esei i profundisá. Tempu mi tabata studia na universidat tabatin kuatershen lingwista ku a bishitá Kòrsou. Dikon? Martha Dijkhoff por konfirmá esaki. Pasobra ora nan a studia tur lenga krioyo den Karibe nan a deskubrí ku mayoria di e islanan tin e, mi ta usa mi ta usa e términonan ku nan usa na ingles ròt, e superstrate language i e substrate language. E superstrate language ta e idioma, e léksika di e pais kolonisadó, anto e substrate language ta e struktura afrikano. Jamaica ta papia ingles, pero kriol. Eisanan franses, franses, kriol. Ora nan yega na papiamentu, ke pregunta nan tin? Why they don't speak Dutch Creole? Anto nan di, sorry, bo sigui seta kos di investiga. Esei ta, exactamente. I esei ta un di e rasonnan tambe pakiko papiamentu komo un idioma kreol a sobrebibí. Atrobe bo tin, nos ta papia di Chando Margaretha, pero bo tin asina tantu otro hendenan mas. Si bo skucha un bon papiamentu ku palabranan ku awor aki nos ta yama arkaiko, pasobra nan no tin mas, palabranan ku bo ta bisa, bo ta bisa papiamentu no ta solamente kla, manera Meneer Chingonfa ta bisa, ta nos no ta kla p'e. Un papiamentu no, bon papiá, bon skibí, Un grupo, un formulá. grupo den historia ku a, ku a, na mi yu bisa respaldá i te hasta reskatá e status sosial di papiamentu ta hudiunan. Sí. Kon bin? Pasobra nan tabata si, mi no ta kiba nan ta, nan a yega simultáneamente ku West Indische Company, anto nan tabata hasi negoshi naturalmente den. e idioma di e hablantenan ku e temporadanan ei ya kaba e lingua franca ku tabata e e fushon di e lenga afrikano ku esun portugues Frank Martinez Arion bia mas ku a bira afro-portugues segun Frank ta esei ta e e for di unda papiamentu a inisiá. E ta menshoná tambe e influensia di kaboverdianonan. Pero aki na Kòrsou ora ku e idioma desaroyá di pidgin, pidgin ta ta algu sin muchu gramátika, para bira idioma materno, mama di tur e e afrikanonan sklavisá òf yu di tur e afrikanonan sklavisá kuminsá papi'é, el a desaroyá bira idioma krioyo. Ta nifiká ku gobernantenan kolonial blanku tambe bai papi'é. Imigrantenan blanku tambe bai papi'é. Hudiunan tambe bai papi'é. Anto hudiunan bo mester ta komersio. Anto ora di komersio bo ta papia idioma di esun ku ta komprendé bo bon pa e kumpra bo produkto. Nan e bis'é un rato na e Daily Lucy klas. Sí. Hopi interesante. Nos mester klausurá. Mi ke di bosnan un, komo komo mi por bisa, un mensahe òf un punto di bes un punto di bista importante pa kompartí ku nos amigunan na kas tokante di nos idioma. Ami tuma inisiativa. Kort, breve. Sí, sí, kort, breve, breve. Dominio di idioma materno no ta únikamente nesesario pa nos por bira akadémiko den dje. Dominio di idioma materno ta yuda nos solushoná problemanan diario. Bo ta profundisá den pensamentu. Bo ta traha riba konfiansa propio. Bo por hiba un debate riba nivel komunikativo sin ku bo tin ku bira impulsivo. Pasobra e ta yuda bo pensa. Idiom, pensamentu ku idioma, ku papiamentu ta bai huntu. Manera bo ta pensa, asina bo ta profilá, bo ta manifestá. Ta nifiká ku nos no tin ku mira ku ta un medio pa enseñansa so dominio di idioma ta. Traha riba konfiansa propio, traha riba balor propio, un identidat fiho. Bo tin ku konsiderá status di bo idioma materno unu haltu. Dia ku nos kuminsá hasi esei, pa ta mi ñetunan lo tin ku bai eksperensi'é unda ku mi ta den universo aki, lo mi disfrutá di e logro ei. Bon, ami ta duna bo un pida di un di e promé poemanan na Papiamentu ku a hòrta mi kurason. Tabata un idi un poema di Ruth Zefrin. E ta bisa, Mi ta papia papiamentu, pa mi papia bon i kla, i asina ku tur hende lo mi por komuniká. Ta a vochi su idioma for di siglonan pasá ku nan a laga tras pa nos pa nos stima i respetá. No, Pa pone un par di cabei di mi lanta para ahí. Señor Chinconfa. Idioma materno ta bo mes. E maki ta mi man. Bo kape basi mi daño. No kita mi idioma fo'i mi, pasobra ta mi idioma ta parti di mi. E no ta huntu ku mi no, parti di mi. Ta manera mi bril ku ta huntu ku mi. Esei mi kier bisa. Rumannan, mi no tin palabra pa gradisí bosnan. Tabata un kombersashon masha masha dushi mes ku boso. Bosan tin ku bin bèk. Basta nos tin ku bai schedule un programa di dos Bosan ta ora. paga, bosan ta paga. Shownan pa tur loke ku ta regardá nos programa like nos Facebook page riba Facebook na Hazel On Air anto otro siman nos ta ei. Na Hazen On Air ta un cordialidad di Audi, Seat y Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflex, Presidente, PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Greenlight Rentals, Domino's Pizza, Lucky Cosmetics, Flow Ultra y Telecuraçao Productions.